Енді рұқсат болса мен қазір Мейірхан шақырам ғой. Сөйтіп бір дым білмегендей барлығымыз орнымыздан тұрып тұрып шапала берейікші, иә. Бір әйелдің көзінше кішкене өзінше болып басып, иә. Ал ортада Мейірхан. Мейірхан, енді қараш, жаңа Мадина шықты, барлығы отырды. Именно сен шықтың, барлығы орнынан ат тұрып шапалады. Білесің ба неге? Неге? Мейірхан сұрақ қойып тұрған. Қараш, Мадина шықты, барлығы отырды. Именно сен шыққан кезде, барлығы орнынан тұрып-тұрып қап шапалады. Неге? Жоқ, сен кіше ойлап қарасай. Мадина шықты, бүкіл отырды. Сен шықтың, шыңғырып кетіп шапалады. Бүкіл тұрды. Қараларға дейін тұрып кетті. Не үшін? Сыйластықтан дейді, мен табырайшы деттім бірастан. Рахмет. Біздің балауыз бұрдық көріп. Иә. Жан. Ау. Осы ұстаған екі қолыммен Москваны көрсетейін ба дейді. Осы ұстаған екі қолыммен Москваны көрсетейін ба? Жоқ. Сенің мұна бойымен ары кетсе жанарға көрінеді. Жанарға көрінеді. Ей, құрсып айтып отырған десе өйтіп. Бұл Мейірхан, жалпы мына менің отбасымда мен еркек. Менің отбасымда мен билеймін. Өйткені мен еркекпін ғой. Сенің отбасында кім еркек? Мен. Кім билейді? Мен. Бір видеода жібер. Сенің отбасында кім еркек? Мені сау болмыш, кім білейді? Мен. Кім білейді? Мен. Кім білейді? Мен. Бір білейді. Бір өліпті байқай, әнді жұрға байқай. Бәрі құрым бейлесің, бәрі құрым бейлесің. Шыршалық. Кім әркеп? Мен. Кім білейді? Мадина. Мадина. Өз бейлікпе қойдың ба? Рахмет. Сен үшін доказа дейді. Позитивный. Драйвовый. Тұр еркекті қачу. Қачу деп ортаға қачу. Ер, бір-бірлеп шақырып бейлік бесін. Болды. Араларында бір невропатолог тағы бір біреу бар. Бия басы бар. Екіншім бар. Дархан! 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 Төртші? Тау, оның жоласын басын Дамир дейді. Дамир дейді бұса. Бер! Қалақсы тұршына бейдей ба? Бір соңғы бір біреу шағын ешті ау, не өшіне келет жар. Кім? Рамазан. Рамазан кесті. Давай, Рамазан. Отыршы ба құрсын? Билейтілер керек бізге. Не бар адамдар субуне қажына батсын ба? Шатыш, кім? Әсет. Әсет дейді билейті. Сен мен бұл мұнасына өтіп кеткен сияқты олығын? Сен мен күшті билеп тұрсаң.
Рахмет. Енді мәді. Атыңды? Ашықтырым жүрсіз. Жақсы деймісің ба? Рахмет. Ал, мініп алыңыздар. Мініп алыңыздар. Сіздерді кім? Рахмет. Айтпаса да түсінікті ғой дейді қыз. Ал, кет, басталды. Сіздің де сөйтесіздер? Атым Славы дейді. Денсаулығы болмай тұр ма? Рахмет. Ал, мына екісіге сезе апа? Мына екеу. Рахмет. Онша менің сұрағым бар. Онша емес. 500 теңге подаркаларыма бар. Сіздің біріңіз қай жерге қарай дейді? Бас. Мынау басы. Сіз қай жерсіз? Ақша дейді. Мына екеуі де істеп тұрамын. Қай жері? Көнші. Сен күйеу жаңа. Сіз басы. Басы. Мынау басы қалай ма? Рахмет. Мына басы бар ме базар жері. Мына екеуі десе. Рахмет. Не істеп отырсың? Отырмын. Отырмын. Отырғанды көріп тұрсың, күтіп тұрсың, иә? Жен. Жен. Әу Роза. Әу Роза. Біз суға батпаратыр. Біз суға батпаратыр. Батпаймыз. Жүзу білмеймін. Махаббат өлмейді. Тоңқал. Тоңқалым дейді. Жылтам. Жылтшы. Қазір. Жон. Оу. Не істейміз? Батамыз. Сен сөйлемейсің бе? Білем. Жақсы болды. Бұл дүниеде кездесеміз енді. Бұл дүниеде кездесеміз дейді. Қалай болды? Рахмет. Ал сіздерді көрейік. Бар мен базар. Қайсы Джек, қайсы Роза? Ал. Джек дейсіз. Джек. Әу Роза. Әу Роза. Біз суға батпаратық, Джек. Біз суға батпаратық, Джек. Батташ. Батташ дейді. Жүзу білмеймін ғой. Білмеймін жүзу. Қалай. Аппен, аппен. Аппен жүзе ғой мен. Бірге жүзесін. Не істейміз енді, не істейміз? Бірге батамыз. Махаббат мәңгілік пе? Мәңгілік. Ой, жасын сол. Қалай болды? Не болып кетті. Келіңіздер, жайға салыңыздар, рахмет. Ол құда сіз не істеп жүрсіз? Сіз мына жақтың командасысыз ғой. Сіз шырғыр болып билеп жүрмесіз? 50. Сіз жайға қыстар? 45. Рахмет. Өзі аш құлақтар, түш құлақ. Мына екі жақты теңестіретін айтқанмен байқамай көп беріп жібердім, иә? Мына барлығының шашы болып, ана кісінің шашы болмаған үшін минус 5 ұпай. Сонымен теңдердім. Қолы шақырлар бірекші. Иә. Құрметіне